Sa ora ku bo ta wak ku un eks minister presidente di Aruba ta haya un funshon komo komisario den un kompania estatal bo mester puntra bo mes dikon. Ta pasobra ta hurista e ta, pasobra ta ingeniero e ta, pasobra ta accountant e ta òf simplemente pasobra e ta forma parti di e partido ku ta na mando? Esei ta e pregunta. I by the way no ta e promé ni e último hende aserká di e gobernashon aki ku ta haña un funshon den un lugá halto. Wak Robert Maduro ku Fundashon Lotto pa Deporte i e otro kamindanan unda e ta. No, Lati Wever, nos a wak Ton Ton Royer. Kimen nos tin hopi ehèmpel kon nos ta manehá e pais aki. Na final di dia, lokual nos a wak i nos no por bisa ta mep so ta asina pasobra avp tambe ta hasi e konan aki. Lokual nos nos a wak ta Nan ta keda ruler nan hendenan den e kompanianan estatal, den e funshonnan haltu di e pais aki. Anto na final di dia kiko esei ta kousa? Esei ta kousa ku e maneho di e pais aki ta suboptimal. Esei ta e realidat. Pasobra bon por bisa mi ku bou di e maneho aki nos tabata tin un koriente stabil, ku nos por konfia 100% ku lus no ta bai. Esei no ta e realidat. Come on! Nos no por bisa ku e maneho di prijs tabata uno unda ku e prijs a keda basta stabil. No. Pakiko no? Pa pa motibo di politica. Pa motibo di politica. Anto ora ku nos a wak tur kos ku mep ku avp a bin ta hasi desde 1986, e ora bo ta wak ku por ehempel nos sistema parlamentario no ta traha. Pakiko? Pasobra nos tin un stempelparlament. Pasobra den e pais aki bo no por ta un parlamentario ku ta bisa kiko e mes ta pensa, bo no por ta un parlamentario ku tin su mesun pensamentu anto ku ta bai vota segun su konsenshi. Pasobra na momento ku bo ta hasi esei, e ora nan ta kore bo for di e partido òf bo ta haña bo mes ta sali for di e partido. Esei ta e historia di e pais aki. I no solamente esei, wak e aparato gubernamental, e aparato unda ku bo tin tur e ambtenarnan. Kuantu di e ambtenarnan ei no ta pa motibu polítiko nan a ser nombrá? Nos mester bisa kon e manera ta. Anto ora ku bo ta bai buska un servisio di gobièrnu, e servisio no ta sirbi pa nada. Esei ta e realidat, esei ta e legado di mep ku avp. Nan a traha huntu, huntu nan a trahe. No ta un a hasié anto e otro no. No, huntu, huntu. I pa finalisá, e talking points di e old boys nan no ta kambia. Nos a wak, ora ku bo ta wak e kontesta di Nel, ora bo kuminsá konta e insultonan, na kuminsá, pa kuminsá e ta yama mi Dijkhoff. Pakiko? Ami ta orguyoso ku mi tata biológiko ta Dijkhoff, mi ta orguyoso ku esun ku a kria mi ta Santos do Nascimento i esei ta mi realidat. Tin nada di skonde, nada di tin bèrgwensa di dje. Pero ya, esaki ta e nivel. Bai lesa riba su Facebook tur e insultonan ku el a som op einan. Pakiko un hende ta hasi esei? Ta pasobra bo no tin argumento. Lokual mi ta trese dilanti ta e bèrdat, si bo ta gusta òf laga. Señor Nascimento, den henter e proseso aki tin un minister di integridat. Bo ta sinti ku su ròl òf e ta ehersiendo su ròl den henter e proseso? Bo sa, bo tin un minister di integridat, pero di di kiko bo ta skuch'é ta papia? E desastre, ta mal man pahero, esei ta e realidat. Nos tin otro manera pa bis'é, pasobra wak kiko el a hasi ku dump, wak kiko el a hasi ku Aruparking. Esei ta e realidat di e minister aki. Anto pa papia tokante integridat, boka kayau. P'esei m'a kompará su akshon ku Scooby-Doo. Esei ta e realidat. Pasobra bo ta skonde, bo tin miedu, bo ta tembla. Bon, bo no ta sirbi pa minister di integridat. Tuma kurashi i bisa e bèrdat.